Cześć, siemaneczko, moi kochani widzowie, z tej strony Agata. Agata na tronie. Otóż dzisiaj przed Wami będzie fajny odcinek. Mam nadzieję, że fajny. Podejmiemy dzisiaj temat tego, że kolejny raz zmieniła robota. No, ale wiecie jak to jest, do 3 razy sztuka i kiedy nie zmieniać, jak nie teraz, jak jeszcze nie ma żadnych zobowiązań ani tego typu kwestii. No, także pokażę Wam, kaj teraz robię i co robię. Powiem Wam, czemu zdecydowała się zmienić robota i czemu akurat w takim miejscu. I mam do Was jeszcze taką niespodziankę, ale to będzie w trakcie, żebyście nie przewijali. Jeszcze tak wracając do tego stołka, to muszę Wam szczerze powiedzieć, że to jest najwygodniejszy stołek, na jakim siedziałam. Robiłam na nim 2 filmy pod rząd, takie nie na YouTube'a, takie prywatne. I powiem Wam szczerze, że w ogóle mnie nie bolało w krzyżu, a na tamtym stołku to już miałam różne dzikie pozycje. Także mam nadzieję, że na tych studiach będzie mi tak samo dobrze na tym stołku, jak przy tych filmach, jak mam siedzieć po te 12 godzin. Naprawdę, najlepszy stołek, na jakim siedziałam do tej pory. W ogóle mnie w krzyżu nie bolało. No, także mam nadzieję, że się będzie sprawować. Lecimy z tym tematem, bo mnie braknie dzisiaj. No to co? Lecimy! Pracuję teraz od 1 września. Może zacznę od tego, kaj wcześniej pracowałam. Otóż wcześniej pracowałam w przedszkolu jako pomoc nauczyciela. No ale tak wyszło, że wolałam zmienić robota na pełen etat, bo tam miałam 6 godzin, czy 4 etatu. No to nie było tych pieniążków za dużo. No a jednak jak się płaci te studia, to troszkę te pieniądze uciekają mimo wszystko. No a jak się chce coś tam uszpolować, no to trzeba mieć trochę więcej tego geldu. Także od 1 września pracuję w sklepie internetowym koszulkowy.pl. Jest to taki sklep internetowy z gadżetami prezentowymi, z prezentami dokładniej z nadrukiem. No i w sumie zajmuję się tam tym, co mi wychodzi, mam nadzieję. Jestem tam odpowiedzialna za social media i możecie to wszystko obserwować na bieżąco na Instagramie, do którego link znajdziecie w opisie filmu. Bardzo Was zapraszam tam. Mam nadzieję, że będziecie obserwować i aktywnie uczestniczyć w relacjach, bo ja tam daję dużo takich ankiet różnych. No, także moi kochani widzowie, możecie tam wpaść. Ja Wam tam linka zostawię. No i co? To może Wam pokażę, co ja tu mam i się w to obleczę. No wylazuj. Nie, wymiany nie przewiduję. Moją paczkę pakowała Wiki. Sklep koszulkowy.pl z naszym Joshem. No i co też by się mogło pojawić na moim kanale, jak nie koszulka z napisem. Uwaga, już Wam to prezentuję. Tylko prawdziwe kobiety. Wiadomo, no, jest prawdziwą kobietą. O, proszę bardzo, tylko prawdziwe kobiety kochają rolników. Także co, pasuje mi to, czy mi nie pasuje? Myślę, że mi pasuje. Także co, moi kochani widzowie, zmieniłam robota, bo wiadomo, chciałam więcej zarabiać, chciałam się rozwijać i ze względu na to, że nie uczę się, nie studiuję w tym kierunku, jakim jest pedagogika, więc nie widziałam tam do siebie większych szans. To była taka praca tymczasowo, powiedzmy. Fajnie, bo było blisko, to miała kilometr. No ale jednak wiecie jak to jest. Jak się jest młodym, to trzeba płacić trochę, żeby co mieć. No i
powiem wam szczerze, że no na razie pracuję 27 dni, bo jest 27 września dzisiaj, ale jest już powiedzieć dzień integracyjnym. No, nie no, było bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. Fajni ludzie, bardzo młoda ekipa. Chyba są wszyscy przed 30 w ogóle, ale to nie jest potwierdzone info. Jeszcze wszystkich nie poznałam, bo na urlopie są ludzie. W każdym razie zajmuję się głównie Instagramami i relacjami, postami organicznymi. Także proszę mi tam obserwować i uczestniczyć w relacjach. Będzie mi wtedy bardzo miło i moje serce po prostu pęknie z dumy, jak moi widzowie tam się przeniosą też na ten profil. Tak mi serduszko mocniej zabije. W ogóle mogę wam opowiedzieć o moim pierwszym dniu w pracy. To była w ogóle środa, taki środek tygodnia. Przyszł taki żółtodziób Agata. W środku tygodnia wszyscy się dziwali, co za zabawa w ogóle, bo pierwsze 3 dni była incognito, bo koleżanka nie miała czasu po prostu, żeby mnie przedstawić i dopiero to się stało w poniedziałek, ale no, bardzo fajnie było. Pierwszy dzień w robocie to już w ogóle było coś takiego jak pizza day. Myślałam, o kurczaczki, nie? Co to takiego? A się okazało, że każdy pierwszy środa miesiąca szef stawił pizza. Albo coś tam do jedzenia, nie? To było takie, wow, wiedziała kiedy przyjść, nie? Nie dość, że pierwszy dzień, to zaraz jeszcze dostała no, jedzonko za darmo. Fajnie, fajnie, bardzo, bardzo fajnie. No i na razie mi się bardzo podobał. Nie zapeszając. I nie mam tu nic niemalowanego, żeby odpukać, ale odpukuję jak co. No. Myślę, że będzie dobrze. A jak nie, no to już trudno. Nie, no mam nadzieję, że ja. Już nagrałam tam jednego TikToka, też możecie obejrzeć se. Zostawiam wam link w komentarzu. Więc tak, moi kochani widzowie, mam do was kod rabatowy do tego sklepu internetowego, w którym pracuję, z prezentami i nie tylko. Można sobie zrobić też prezent od siebie do siebie, takie prezenty są najlepsze, bo się wie, co się dostanie i się samym wybiorą. I w ogóle nie potrzeba okazji, żeby sobie zrobić prezent od siebie do siebie. No. Także z kodem AGATA, po prostu z dużych liter, który wpisujecie w koszyku, macie 15% menu na zamówieniu. Także co, no zapraszam was do złożenia zamówienia, a jak nie, no to się zastanawiajcie gibko, albo sobie przemyślcie, bo jest do końca października ten kod ważny, że mamy miesiąc. I jeszcze raz bardzo serdecznie was zapraszam tam na Instagrama koszulkowy.pl, żebyście śledzili moje wypociny i moje starania, moja aktywność. Zapraszam was na TikToka, żebyście oglądali. Serdecznie was zapraszam do obserwowania Instagrama koszulkowy.pl, TikToka, tak samo się nazywa koszulkowy.pl, do odwiedzenia strony internetowej tego sklepu, żebyście zobaczyli, w jakim miejscu robię i w jakim klimacie. I zapraszam was też do polubienia fanpage'a na Facebooku. A więc co? Myślę, że tym razem to będzie strzał w 10, ale to tak puk, nie zapraszając. Bo czasami tak jest, że się fajnie zapowiada, a potem w tokach nie. Tak różnie wychodzi. Ja jestem nastawiona bardzo pozytywnie i mam nadzieję, że będzie dobrze. Wy też trzymajcie kciuki, żeby to już było to, żeby nie musiała już nic zmieniać. W każdym razie myślę, że to była dobra decyzja. No i jestem szczęśliwa. Nie idę za kara do roboty. No, może po pierwszym miesiącu to tak jest, a potem już będzie gorzej. Nie no, myślę, że nie, mam nadzieję taką. Trzymajcie się ciepło. Pamiętajcie, żeby mi tam śledzić i mi odpowiadać na te relacje wszystkie, bo mi będzie przykro, jak tam nie pójdziecie. No i co? Żegnam was już. Tak na szybciutko dzisiaj.
ale już jest chyba 1% baterii z tego, co tu widzę. Także papa. Odwiedzajcie mnie tam na tym Instagramie i TikToku i Facebooku, żeby mi nie było smutno. Jak widzę Wasze reakcje na Instagramie, to mi jest bardzo, bardzo, bardzo miło i wtedy się cieszę i czuję, że jest sens to robić, także wbijajcie, obserwujcie, udzielajcie się, odpowiadajcie na komentarze, lajkujcie posty, róbcie wszystko, co się da. Dobra, trzymajcie się moi kochani widzowie, pa. Do następnego odcinka, a mam do Was bardzo fajny odcinek w zanadrzu, bo chcę zrobić konkurs, także będzie z czego wybierać, powiem tak. Na razie, papa, trzymajcie się ciepło.